Elin Williams dwi, pennaeth gwasanaethau cymunedol o fewn cyfarwyddiaeth cwsmeriaid a chymunedau. Dwi yma heddiw i siarad efo chi am yn canlyniadau diweddara ni o gwmpas boddhad tenantiaid. Bob blwyddyn mi fyddwn ni'n cysylltu efo oddeutu 1,300 o denantiaid i holi barn nhw am amrediad eang o wasanaethau adra. Mae hyn yn cynnwys trwsio, aseda, adeiladu o'r newydd, archwiliadau, gosodiadau, gwasanaethau bro, bob math o bethau. Mae hefyd yn edrych ar pa mor ddiogel mae pobl yn teimlo yn eu cartra, yn eu cymuned, a hefyd be maen nhw'n feddwl o'n ni fel landlord. Dwi'n falch iawn adrodd bod yr canlyniadau yn galonogol eto eleni. Da ni wedi gweld cynnydd yn y boddhad sydd yn falch iawn i weld. Mae'n lot i ddathlu o'r canlyniadau yma. Y prif adborth sydd yn dod yn ôl ydy sut mae'n staff ni wedi ymddwyn efo tenantiaid, y gwasanaeth maen nhw'n gael gyda ni, a mae'r diolch i hynny i chi yn swyddogion, yn wasanaethau draws adra, allan ni ddim wneud o hebdda chi, felly diolch yn fawr iawn. Mae hefyd yn galonogol i glywed yr canlyniadau diweddara gan Llywodraeth Cymru o ran yr meincnodi boddhad cwsmer, a da ni eto yn dod yn y 10 uchaf yng Nghymru ar sawl dangosydd ac yn y 5 uchaf ar rhai hefyd. Felly'n da iawn i glywed. Fel pob peth, mae yna wastad lle i wella, a mi fyddwn ni'n edrych ar yr adborth sydd wedi dod i law ac yn ystyried pa feisydd ydym ni eisiau canolbwyntio ar wella eto eleni ac yn gwrando ac yn gweithredu ar yr hyn mae'n tenantiaid yn ei ddeitha ni. Ond am heddiw, diolch am wrando a cariwch ymlaen efo'r gwaith da.